E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ngait o em phi ha pyrdi i chait i khiah. Tæ ne ka sngi, ki khubor wa kwah o pynsniaw cha phi man ki kamni, wa yap da ki spah ngut ki bru, neidaw wa chlai um ha Germany. Kamwa da yoo phi, ha kani ka dur, kani ka rel da yeiñ ko hapoh um, ha ka local station ha Kordel, Germany. Hadien wa da dap um ko na ka wah Kyll. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka official ka Western Germany da ong ko, wa da yap haduh 100 ngut ki bru, neidaw wa jur u slap wa i chlai um ha ri Germany. Katwa dang tam wan da ki hajar ngut ki bru wa wiar neidaw wa chah kit ki ha ka um. U German Weather Service spokesman, u Andreas Friedrich, da ong u cha ka CNN, wa da em ha i chnong i thaw, wam jooh yoo i wa jur u slap kamni, da ki spah snem wa da lai. U German broadcaster Deutsche Welle da ong u, wa kiwa boon hi kiwa yap toh ha North Rhine-Westphalia wa Rhineland-Palatinate. Katwa 1300 ngut ki bru kiwa da wiar wan toh ha Ahrweiler region, southwest ka Bonn. Heiwa ka wah Ahr, kawa kai cha ka wah Rhine, da pdung ko narot narot, ne nachroh nachroh, nasait nasait. Ki nongyarap, namo ki rescue operation, namo ki rescue team, da sah kut ki heiwa wan yarap, neidaw wam em network, wam em internet, heitæ i por wa jia kamni ha ini i thaw. Da ong leh ka official, wa da dap um lut wat ki luti rel, wa ki thaw yeiñ jhat wa em ha wah Rhine. Wei ki kari wa em cha sarok leh da kit lut ka um ki. Wat ki yung, ki sarok, wa ki yingkeiñ leh da dap um lut. Katwa ha ka chnong Schuld, ha Southern Ahrweiler County, da ong ki pulit, wa da boon ki yung wa da ur, wei kiwi wan ki yung ki wam pu em u ur leh, da em ki hei ma wow ur. Ki emergency worker wa ki chipai, da yaleh ki u yarap ya ki bru, yow pyllait im ya ki. Tang yow lait ne yap, da em ki bru kiwa yachong chajrong yung. I chlai um wa jur da report leh ha Belgium, Luxembourg, France wa ka Netherlands. Ka German Chancellor, ka Angela Merkel, ha United States, hawa yachem wa u President Joe Biden, da ong ko, wa phylla ko haduh katæ katæ, yeiwa jia waroh hi eh, yeiwa jet wa pra, wa ya kiwa yap. Wei da pynsniaw ko leh yei mynsiem wa sniaw diaw sniaw warai, ya kitu ki man yung man sem, kiwa da duh ya kiwa maya yong ki, kiwa da duh yei jingim yong ki, wa ya kitu kiwa da wiar. Ka North Rhine-Westphalia Premier, Armin Laschet, da lai u cha iti i thaw wa jia kamtæ, wei da ong u leh cha ki reporter, wa kamwa man kattæ, ki official ym pu tip bniah ki thik, wa haduh katwon ngut kiwa yap na ini i jia. Tæ ne ka sngi, ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sniawbha ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chiboon, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.